Kedamtang niphai 17 Vosik achiklo Bhomti arni Vophong asar arong asar aphan tangka chepanglimdet lapen ahok he illegal pu alam karbok aputhak kachikobir. Lakhai 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar Vophong asar arong amekar Mohon Sing Teron LAMPS chunbang kedamtang akorpi hai pen lam kiki pholok ajok kedamtang niphai 17 Bhomti arni Hanjanglangso Press Club abitung atum vangsi Junior Teron ahem humri damsi birta ke-en dam ahut Junior Teron abang pherangke athengno kaningjedun Mohon Sing Teron aphan nepne rek ke rong asar Raj Teron ta chokche lapen tangka cho-endet pu karbok ke chinirlor pen kali, angkur kave alam lapen aphong aphong laso alam ki alam kachethan nangver ajoksi menmen ningjepondet pusi Junior Teron lapen asar bura Rishi Teron pen rong asar aphan diya chohang pen lam klar chipiponthu. Lapen labangso lam klar kipi amei ahut rong asar Raj Teron ta chetongdunsi non aphong arloso alam ki keklang aphuthak ke kachingsai kedo nangji an lapen kachingki chethan kepatep nangji do-an seta hem isi angbongsi chepajutponpo. Lapen kaprek aphan ke bangso alam ki along non chejokdun nangnelo pusi Vophong asar rong asar Raj Teron penta pherangke athengno ningjeponthu. Nilip pen Kolom Sing Teron report, News 18 Diphu. Angtan pen kevang a-media atum angno, rong asar aphan tangka cho-endet, illegal pusi kebokpon alamthe aphuthak ahok kalidetlo lasi nanglitum rong asar lapen media aphan ta choningrilo. Diya nangli chohangrilo. Vophong asar gaonbura aphan nangli karbokpon labangso aphuthak alam apot ko-an ahok mate ahok helo labangso aphuthak nangli klardakpon thanponji. Ahok he, ahok he means hala aphrang ami committee pen rong asar pen chingvailo, chepathiklo, pen chepathikdet pen tarik 8 pen tarik 17 anta hala kiri ik Mohon aphan abang, Mohon Sing Teron aphan abang nangpalong pithekthedet. Laso apot nening kejangje, ning ke-oi pen mane gaonbura aphan tame tangka alangli cho-en-e sitame ne lapu ya arbokdetlo. Ahok he laso alam abangke. Nanglilong evidence ave bo labangso aphuthak? Evidence ave. Lasi non gaonbura ta dolo. Alangliphan ne diya tame chohanglo, suri chohanglo. Te nangli bangso nangtum hem isi alam, hem isi kachingvai kerai alam aphuthak nangli ta ning ingsamlo ma? Ingsamlo. Sila aphan chiripo, lasi media through pen abangke pini la-ansi nangtum aphan nangthanlo, lasi nelitum hem isi ajat alam, suri alam le do seta nelitum hem isi isi chepakengpo, chethanpo, laso alongsi nelitum pu dui koraki sitame nelitum chingsaisi, nelitum alam abang mo kevangjilang arni sitame nelitum chepejutponpo, lapu-an henlo.